Hello anak ko, nakita yung mani ina yung ngaw-ngaw tatang aldawon. Naimbag nga sa sang pekyo di kayan ti YouTube channel ni Inayo. Day ka. Ag 100 subscribers tayo anak ko. Sapay ko mata ikarkararag ko nga umadupay ti subscribers tayo. Tapno adupay ti maikan ti good vibes, maikan ti kuha ng agkatawa kadati nga video ni Inayo tataal daw. Agyaman ak kadagiti agsubsuporta kanya, agyaman ak dagiti agbuy-buya kanya, agyaman ak dagiti tattao nga mapapakatawa ka nakamay-mayat ti pusok no mamawag ko kanya da nga apo nakakatawa ka inangaw-ngaw nagmayat kan dayta tatangod nga aldaw manan baro man nga bidyon, baro man nga obraan kayon. Tatamo ti obra manon, dahil nauli nga iba't ibang uri mo, iso dahil iba't ibang uri ng mga taong nakakakuha ng relief goods, tatada mo makaduwang iba't ibang uri kayon. Ipakita ko mo, dahil iba't ibang uri ng mga taong pumupunta sa punsyonan. Dahil makapandi punsyonan, dahil tataong kapandi punsyonan. No, makarelate kayo, i-share yo. Baka kastoy kayo, no? Dadduman mo pang kayo makipupod. Awan man ti maingaw ni na yun, rugyan ang tingarudo. Dati na, umunang nga anak ko, dagiti mapapandi punsyonan ko. Siyempre, madimaawan, dagiti managbabain. Isudat umuna. Dagiti managbabain nga. Napampalaki di napanakipuds no managbabain damo lang. Mabaindan to pala nga pumila, mabaindan to pa nga mga ijay. Napankay pala nga rod. Pila dan to pala kadagiti nga ganna da. Papilan to pala agur-uri dan to pala kadagiti kakaduwada. Napangkay pala nga rod kumano naman nagbabain kayo mo ila okay di pala nagjan di balbalayo kakastoy dani. Ala, mabaihina si ka nga pumila. Mabaihina to pa nga mga idoy. Hintan to mga DJ, hintan to agdolin lata jayon. Hindi lang ko mga imayon. Mabaihina ang mga pumila nakadadumo tao. Ala, agawin na saan. Nakadadumo nga yung tao. Di da mga imbaga, tamo man na basta ila ti tao nga umay. Number 2 mo anak ko, no syempre adati managbabain agdamo dagiti di managbabain dagiti sarabusa iso dagiti awang babain nga mapanlata di punsyonan nun ore madina imbitaran dagita titurad madi managbabain kakastoy dani hello hoy aday baga adati pakipudsan tatata Inta makipuds, uri madi talata na imbitaran, intan to lata pumila mo ton. Kaadun timangan kaadun ka timangan, tapong mabsog tangan mo ni jay. Ta uri madi ta na imbitaran ko, inta lata mo ton. Kita tanto lata di ruwar ti balay dan ta pumila tanto malata aging kukunan. Wan, alang aro doon, tawagan na tulatan mare. Iso da dagi jay ta, uri madi da na imbitar, iso dan to muna pala nga pumila. Dagi tara, dagi ti turod, beng-beng nga makuna. Makaluma anak ko, dagi ti mamindwa nga pumila dagiti kinanayon nga agsubli-subli di pila dagita second kill, triple kill dagita mamilod ang mapan nga agkwan pila di jay di dala mabainon Diyos ko dagito dani dagita malanti ka naman 2 hours later. Hello auntie ka na mampay dati pa yun dagito yun si ka manon? Di ba nagpila ka tatayon? Happy nagsubli ka manon? Makaalo anak ko dagiti kuwa. Mamindwa nga ang pila mamilo dagiti makita dagiti agtaktakal nga makapamindwa ng agsubli bila mabain napi nga tamadi magsubli dagiti may isang labay na. Tatkan makapaton anak ko dagiti naganan tayo ti negosyante dagiti negosyante ta nalainda nga makinegosyar kadagiti agtaktakal agpanayon dapay okay dagiti dani ante apo nagpaunay mo pintas ni ante nagpintas mo data lipstick na ano mo tikulan data lipstick mo ante nakapinpintas pa kaya data earrings mo apo nagpintas mo ni ante ika mangord ko nayunan man pay mo nga dati igado ni nagpasi ika man pwede pansit ante alan amo to sabi pintas mo tapos pay ang umay kanto ikot wanto no biga umay kanto ikaranti buti kili-kili ala sabi pintas mo ngayon naman po pwede jini kaya ko pwede jay
May ipamutin ni ta iramana pwede pang rabi ini. Alan amuton mare. Nakapimpintas ka pa ini. Di na wala na idin mo lang na yung dada ikatukon. E di pinaadobo. Ay ka, dagit hinarain nga maki-negotiate. Dagit hinegosyante. Ibaga na pinapintas dagita. Agtaktakalun. Tapno lang maikan dagiti. Nahinayo na dagiti ikadudan. Tanda pa pang rabi idan. Diyos ko. Makalima mo anak ko. Dagiti chismosa. Dagiti chismosa nga makita mi jay ayan ti pagpupunsyonan. Napangkay pala nga na kipunsyon, di kay pala nagchismis. Nag-umong kay natanong kung madibala yun. Tama di kay pala di tayo pagpupunsyon, nagchismis. Okay. Kakastoy dani nagado kakastoy. Uy, sika. Nadamag mo rin sinadamag. Ano lang? Nagrago mo, diba doon nga umay makipudsday kan ni sika. Nagbas, ala, madi mo ila nagaruwaton sika. Madi na mo ila ikinit kita data bado lang sabay nga imay dito yung nakipudson. Di na mabain ko nagalo tibisita da. Uy, amo yung hayang. Diyos ko, adati na amo nga napanagtakaw ti mais. Di dalaki di imbagan. Napanak ko mamo si Moro. Napanak ko mamo si Moro. Ada pwede nakita nga ko Ada pinakita i Facebook sika. Nakadadong nga chismis kapag chismis ang dadi, diba? Wan mare. Ang pauna yung Diyos ko dagiti nga. Diyos ko dagiti han anak ko. Dagita dagiti chismosa. Napangkay palawad na kipupods. No, at chismis kay mo lajay. Kanon na dagita chismis yun. Okay, makabusra la una. Sumarno anak ko. Dagiti maudin. Dagiti agiyawid ti makan. Dagiti mapan makisarita ka di likod ti balay da. Mapan dumawa ti Tupperware. Mapan nga dumawa ti iyawid da ti balay da. Kakastoy da ni adupay ti kastoy. Diyos ko anak ko. Sika, ikan naman mo ti Tupperware mo. Ada supo mo da. Kala ka naman ti supo mo tamang iyawid da mo ti balay sika. Like adanto ka nang dagiti kanon ito no pangrabi ini. Alam ka naman ti supo mo. No mabaling ka di pagbalunan pa yun. Upak nga pagbalunan tapno. Upak nga putahe ti maiyawid ko. Alam amot temare. Uri sa kabasti ka dagitay. Ala iyawid ko lang mo di balay mi pangrabi ini no rabi pauna yun. Dagiti agiyawid anak ko. Di da pala iyawid lata di may isa nga babon yung tayo pinartida di balaydan. Makabus-busur man ni inayo. Dagito yun anak ko ti tattao, iba't ibang uri ti tattao nga mapan makipupods, mapan makipunpunsyon. Pumupunta sa handaan, kunada mo ti Tagalog. Kunada mo ti English ko. They're going to the party. Kasyay. Dahil di anak ko, dahil lang ti amo. Dato, ibaga kanya yung wala pika pagkakatawaan kayo manlatan. Di makarelate kayo. Di makarelate kayo i-share yung laptamot dun. Ano, ada mamuyo nga kastoy. No, dati amamuyo nga tao nga. Dati may isa nga inuburan nga kaslakas dyan. Dati ipakita kanya yung i-share yung. Tapno itag yung kanya. Tapno amudan. Dati naroon na anak ko. Kalpasan na dati nga video tayon. Sabi ko mata nag-enjoy kayo. Kinsabi ko mata napakatawa kay manon. Kadati nga aldawan. Agyaman natin pa nang support tayo kanya anak ko. Sabi ko mata Dida, walang sawang pag-support sa akin. All the way. Dida, pampanawan won. Alang nga rin anak ko, daytan, sak ni ina yung ngaw-ngaw. Agyaman natin pa ng buhay yung kadati nga video. Bye-bye!